လက်ရှိဖြစ်ပျက်နေတဲ့အရာမိမိလုပ်နေတဲ့ကိစ္စရပ်တွေကိုဘယ် tense နဲ့ helping verb သုံးပြီးဖော်ပြမှာလဲကိုပြောလိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုဝကြမှန်မှန်နဲ့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းဘယ်လိုပြောမှလဲဆိုတော့ကိုရှင်းပြသွားပါမယ် listening အတွက်ရေးပါတဲ့စကားလုံးအသုံးအနှုန်းနဲ့အတန်ထွက်ကိုလေ့လာပြီးလက်တွေ့အသုံးပြုတဲ့ speaking ကိုလေ့ကျင့်မှဖြစ်တဲ့အတွက်အချိန်နဲ့ငယ်ပေးပြီးဒီဗီဒီယိုကိုအဆုံးထိကြည့်ပေးပါစကားပြောရင်မလောပါနဲ့မြန်ဖို့ထက်ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောနိုင်ဖို့ကပိုပြီးအရေးကြီးတယ်ဘယ်သူရှိမှပဲပြောစိတ်ကိုငြိမ်အောင်ထားပါစိတ်လှုပ်ရှားနေရင်မပွင့်တပွင့်နဲ့တန်ထွက်မလာတာမျိုးဖြစ်တတ်တယ်ပြီးတော့ကြောက်နေရင်လူရင်းရောက်မှာမဟုတ်ဘူးစာဖတ်တယ်လို့ဝကြတစ်ခုလုံးကိုမရက်မနာပဲပြောတာမျိုးကိုရှောင်ပါအရန်ကျွမ်းနေတဲ့ပုံစံပေါ့အောင်သူများပြောသလိုလိုက်ပြောတာအတူခူးတာတွေအတန်အနှိမ့်မြင့်တွေတိတ်မလုပ်ပါနဲ့တလုံးချင်းမြန်ပြောဖို့ထက်စကလုံးတစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးကြားအတန်အခြေဆက်မိဖို့ကပူပြီးအရေးကြီးတယ်အခုစကားပြောနေတဲ့ချင်းမှာဖြစ်ပျက်နေတဲ့အကြောင်းအရာတယောက်ယောက်ကစကားလာပြောတဲ့ချင်းမိမိလုပ်နေတဲ့အရာတွေခံစားနေတာစားတဲ့မိမိဖြစ်ပျက်နေတဲ့အရာကိစ္စရပ်တွေကိုဖော်ပြဖို့ဖြစ်စေကာလ present continuous tense ကိုသုံးရပါမယ် MSR verb ing ကိုအသုံးပြုရပါမယ် MSR verb ing ကိုအခုဖြစ်ပျက်နေတဲ့အကြောင်းအရာကိုဖော်ပြဖို့အသုံးပြုနိုင်တယ်လို့မကြာမီကာလမှာဖြစ်ပျက်မဲ့ကိစ္စရပ်နဲ့မိမိလုပ်ရမှာတွေကိုဖော်ပြဖို့အတွက်လည်းအသုံးပြုနိုင်တယ်အပြောဝကြနှမျိုးရှိတယ်ဥပမာငါမင်းကိုစကားပြောနေတယ် I'm talking to you I am talking to you နောက်တစ်ခုကအငင်းပါတဲ့ဝကြ negative sentence ငါမင်းကိုစကားပြောနေတာမဟုတ်ဘူးအပြောဝကြက subject verb object manner place time reason ပုံစံနဲ့ပြောရမယ်အခုကရိယာခေါ်မယ်ဆိုရင် verb ရဲ့အရှိမအမြဲထားရမယ်အငင်းဝကြ negative sentence လုပ်ချင်ရင်လည်းအခုကရိယာရဲ့နောက်မှာထားရမယ်ဥပမာ I'm not talking to you I am not talking to you စသဖြင့်သုံးရပါမယ်ပြီးတော့မေခွန်းဝကြကိုသုံးမျိုးတည်ဆုံနိုင်တယ်ဖြစ်ပျက်နေတာကိုဒီတိုင်းမေးနိုင်တယ်လို့အချိန်နေရာတွေကိုမေးဖို့ WH နဲ့အခုကရိယာတွေ့ပြီးမေးနိုင်တယ်ပြီးတော့ဖြစ်ပျက်နေတာမဟုတ်လားစတဲ့အငင်းဝကြမျိုးကိုလည်းမေးနိုင်တယ်မေးခွန်းမေးမယ်ဆိုရင်အခုကရိယာကိုဝကြရှိထုတ်ပြီး subject verb object MPTR manner place time reason အတိုင်းလိုက်ပေးရမယ်လေ့ကျင့်ခိုင်းသွားရအောင်စကလုံးအခြေအဆက်နဲ့အတန်ထွက်ကိုအာရုံစိုက်ပါ I am doing my homework I'm doing my homework The sun is not shining The sun isn't shining It is raining outside It's raining outside Mong is reading the morning newspaper Your mother is calling you now The girls are not singing anymore The girls are not singing anymore The baby is still sleeping Look, the teacher is coming I am still looking for a job I'm still looking for a job Be quiet Grandma is sleeping I am going to visit them tomorrow I'm gonna visit them tomorrow We are going to see movie tonight We're gonna see movie tonight We're gonna see movie tonight My father is coming back soon Sarah is looking at me What are you waiting for? What are you waiting for? What am I going to do? What am I gonna do? What are you looking for? What are you looking for? What are you going to do today? What are you gonna do today? What you gonna do today?
What are you က what do you လို့အတန်ထွင်နိုင်တယ်လို့ what are လို့လည်းအတန်ထွင်နိုင်တယ် Who is that Who's that Who's that အတန်သုံးမျိုးလာနိုင်တယ် What is this What's this That is why That is why That's why How's everybody How's everybody How's it going How's your brother I am just thinking about you I'm just thinking about you I'm just thinking about you I am doing my best I'm doing my best They are waiting for you They're waiting for you They are studying about Asian countries They're studying about Asian countries What is happening right now What's happening right now We are dancing together We're dancing together Is not he coming yet Isn't he coming yet Is it raining outside Is it raining outside Is she going to sing tonight Is she gonna sing tonight Is she gonna sing tonight You are not listening to me You're not listening to me You aren't listening to me You are not listening to what I am saying You're not listening to what I'm saying You aren't listening to what I'm saying It's not နဲ့ are not ရဲ့နောက်ထပ်အတန်ထွက်က ain't ကနှစ်ခုလုံးအတွက်အသုံးပြုနိုင်တယ် Where are you going Where are you going I am falling in love with you I'm falling in love with you My uncle is coming to our house An elephant is carrying a big log Man after man is applying for a job Am I talking to you I'm not talking to you He's working as a salesman He is working as a salesman She is telling me a story She's telling me a story It's time to go So let us start I am not feeling well I'm not feeling well ရီတော့အမှန်ဖတ်တော့အတန်စုတလို့ပဲ when why what လို့အတန်မထွေးပါနဲ့ when why what လို့အတန်ထွေးပေးပါမိမိဘာသာပြန်ကြည့်ပါ Who you are when no one is looking is who you really are Insanity doing the same thing over and over again and expecting different result Who's that man with the white shirt? I'm working as a clerk. Are you working now? Not yet. I'm still looking for a job. It's certain. It's nothing. I'm delighted. It's quite possible. It's good to see you. I'm waiting for you.